ngana laga ko na theng na ho yi ngapi bani aigi ming maringmai makuning kabui ai kabui customary council gi publicity secretary oina lejabani ngasi ai faraba numit asida meragi kunga mangani panba november gi tang ni pan asida laingthau sanami loisangda temple board ta kabui loisang haina kabui gi oiba hamam mama pibi ba madi hangdau sabase aduki matik yam nungai laingthau madi imalaimen sidabi ani gi thojani so haina lojai maramdi asigumba yalhomi gi oiba loisang ama mafam sida hangjabase lairiba atopa yalhomi singdasu ngasagi ithil ma pirakanda nungsinabagi machin manau oibagi punsanabagi ithil do yam chauna pi haiba aigi wakhal madi lairiba mayam sidu thajaba leirongani haiba ai chawthongna hajaningi amadi ngasi hangiba loisang asina hauji hauji tawriba lan sida machin manau gi lairiba yalhomi sing khaibung tanarakanda magi tongan mo wakhal lainai sisu ngasi dagi apunba mo oirakanda machin manau oibagi yalhomi oiba yek slide tare leiba Group mayam sina punjal lakanda laiba mito miyan jamani lairiba mayam se loina akhoi yellow mi mayam se thengna rakanda apunba saktam amadi apunba kanglaipa akhoi yellow mi oiba kanglaipa haibado sema kanda nungai fana marang kai bi marang kai na pan bado binabiba oini haibagi thajaba achetpa laing thau madi imalaimen sidabi anigi mafamda thamakanda ngasi laiba media mayamda ai phungdok sari amadi aroiba oina sigumba ngasi hangiba loisang asi kabuina hana hangdok saragasu matung tarakpada lainthau sanami temple bona lairiba atopa purop sing lainthau sanami lainingli chatpa atopa tingmi purop sing yellow purop sing gisu hangbirakani haiba thajaba ma thamakanda matang sida ai tension jarage sumaina lainthau sanami temple bona yabiduna kabui loisangama hangbagi ayaba PVBC kabui customary council kabui women organization kabui union manipur kabui student association amadi kabui youth wing gi maikai degi amadi leiriba kanglai park sida leiriba kabui proof mayam gi mu sinjarakanda thagatpa amadi harau tayamba nungaiba mathangdasu amuka hena sidai hena tawbirakani haiba thajaba thamakanda laingthau sanami temple board pu amuka hanna thagachari amadi laingthau sanami imalaimen sidabi anina yaifare haiba wafamji thamjarakanda mayamda tenjanjari